Tallinna linn ja Eesti Koolispordi Liit sõlmisid koostöö kokkuleppe, mille eesmärk on tihendada koostööd ning toetada ja suurendada pealinna kooliõpilaste liikumisaktiivsust. Vaid 5 päeva on võimalik Tallinna Suurgildi hoones vaadata näitust Ida- ja Lõuna-Ukrainast pärit kuldaaretest, mis konfiskeeriti pea 6 aastat tagasi Eesti piiripunktis. Tere vaatama Tallinna uudiseid! Tallinn ja Eesti Koolispordi Liit allkirjastasid koostööleppe. Selle kohaselt toetab tulevane spordipealinn liitu 100 000 euroga. Muuses valitsus loobus Koolispordi Liidu toetamisest tänavu üldse. On kuidagi tavapäraseks muutunud, et kust riik raha kokku hoiab, sinna panustab Tallinn. Nii oli see politseiorkestri kui ka Kopli komandoga. Nüüd on järgi jõudnud koolispordi kätte. Valitsus otsustas sealt kokku hoida ja Tallinn sõlmis lepingu Eesti Koolispordi Liiduga. Selle alusel saab liit tänavu 100 000 eurot. Me tahame oma meeskonnaga olla toeks Tallinna sportlikule tegevustele, mis siis annaks koolinoortele kogeda veel paremaid selliseid võistlusvõimalusi. Aga kindlasti vaatame ka juba siis aastase 2025, kus siis Tallinn on Euroopa spordipealinn ja nende raames on juba siis selline võibolla mastaapsem ettevõtmine rahvusvaheliste koolinoorte mängude ettevalmistused ja kuna tegemist on suure üritusega, siis on selge see, et nende ettevalmistusega tuleb alustada juba täna. Kooliaegse sportimise toetamine on panustamine tulevikku. Nooruspõlveaegsed harjumused jäävad tihti peale kogu eluks. Üldised liikumisuuringud ju näitavad seda, et tänasel hetkel kuskil võibolla 40% noortest liigub, ütleme siis, rahuldavalt. Et kui me siin oleme seadnud etaloni ennast võrdlemaks Põhjamaadega, siis kindlasti mahajäävus on suur. Suurem eesmärk on, et iga laps saaks aktiivselt liikuda vähemalt 1 tund päevas. See on ka rahvusvahelise tervisorganisatsiooni väga selge soovitus. Ja mida rohkem on võimalusi, mida me lastele loome, mida suurem on motivatsioon aktiivselt liikuda, seda rohkem lapsi normiga täidavad. Tallinn saab järgmisel aastal Euroopa spordipealinnaks ning siia tulevad siis ka lastemängud. Rohelise pealinna fotokonkursi raames said linlased läbi oma lemmikpaikade jäädvustuste jutustada lugu sellest, kuidas nemad oma linna näevad. 200 foto hulgast valiti välja 20 võidutööd. Peaauhinna, milleks oli elektrijalgratas, sai Ingrid Tärk. Rohelise pealinna aasta on küll lõppenud, ent Tallinna soov on jätkuvalt kaasata elanike linnaruumi märkamisse ning kujundamisse. Fotokonkurs Minu linn Tallinn kutsuski linlasi jutustama lugu sellest, millist paika fotojäädvustaja Tallinnas eriliseks ja ainulaadseks peab. Fotokonkurs oligi siis üks selline lugude jutustamise osa. Et inimesed, kes Tallinnas elavad, et nad läbi mingisuguse konkreetse koha, mis on nendele südamelähedane või kuidagi moodi oluline, et läbi selle koha siis nii-öelda kirjeldaksid oma kodulinna. Kokku laekus konkursile 200 tööd, välja valiti 20 võidutööd ning 1 peavõit, milleks oli fotojäädvustus Metsikult sume. Sellel pildil olin mina selja tagant kiikumas reidi teel nende suurte kiikede peal. See on Tallinnas üks mu lemmik kohtadest, sest et mulle väga meeldib kiikuda ja need on lõpuks ühed täiskasvuna suuruses kiiged ja seal on meri, et see on siuke väga minulik koht, pluss seal on see samune rattade ja kergliikluste jookseb mööda. No, mis tunne oli, kui tuli see teade, et võitsin ja see on jalgratta? Ma olin täiesti ära unustunud selle konkurssi, see oli siuke naljaga pooleks. Loen, et tuleb siuke meil ja siis ma lihtsalt naersin mingi pooltund järjest, et see oli väga ootamatu. Velomarketi välja pandud peaauhind elektrijalgratas läks loosi tahtel väga õigetesse kätesse, kuna Ingrid on igapäevane rattasõitja, olenemata ilmast. Mul on väga hea meel selle võidu olla. Muidugi ma elan kesklinnas või Kalamajas, et mul trajektuur on siuke kilometri raadiuses kõik, et ma seal ikkagi väntan oma tavalise rattaga edasi, aga ma kujutan, et mingid kaugemad Mustamäeks ja kuskil lennujaama sõita, et see saab päris hea olema selle rattaga. Fotokonkursi Minu linn Tallinn võidutööd on kavas ka näitusel üles seada.
Tallinn Music Week toimub tänavu kevadel juba 16. korda. Rahvusvahelise sündmuse muusikaprogramm leiab aset Telliskivi loomelinnaku, Noblessneri, Kopli ja Kalamaja klubides ja kontsertpaikades. Kokku esineb festivalil 165 artisti 35 riigist üle maailma. Eesti artiste on kavas 70. Tervelt 20 välisartisti saabub Soomest, järgnevad Kanada 9, Leedu ja Poola kumbki 7, Saksamaa ja Läti 6 ning Ühendkuningriik ja Ukraina 5 esinejaga. 3. kuni 7. aprillini toimub Tallinn Music Weeki programm koosneb muusikafestivalist, muusikatööstuse konverentsist ja linnafestivalist. Siseministeerium ei võtnud vastu Tallinna linnavõimu pakkumist Kopli komando tegevust rahaliselt toetada. Riigi kinnisvaralt sai Tallinn üüripakkumise, et saaks kõigepealt komando hoone üürile võtta. Siis on aega kaaluda, kas ja kuidas saaks selle hoone linnale üle anda. Seda, kuidas seal päästjate tegevust jätkata, otsustatakse koos vabatahtlikega, kellel on selles valdkonnas oskused ja kompetents, rääkis Postimehele Tallinna korrakaitsevaldkonna eest vastutav abilinnapea Tiit Terik. See, kas vabatahtlik kunagi uuesti riiklikuks muutub, sõltub väga palju sellest, kuidas riik suhtub selle piirkonna turvalisuse küsimustesse. Poliitilisel tasandil see otsus on langetatud, et sealt riik oma tegevuse ära viib ja reageerib muudest komandodest nendele väljakutsetele, mis Kopli poolsaarelt ja sealt tipust tulevad. See kui kaua on vajalik seal päästeteenust osutada linna poolt ja vabatahtlike poolt. Ma usun, et selle me saame kaetud. Loomulikult võtab see linna eelarvest omad vahendid. Käesolevaks aastaks me oleme ette näinud 250 miljonit, aga ilmselge on see, et need vahendid ei ole lõpuni piisavad. Kui me selle töö käivitame, siis ma usun, et lisaeelarvega on võimalik korrigeerida ka neid summasid, et piirkonnas inimeste turvatunnet tagada. Vaid 5 päeva on võimalik Tallinna Suurgildi hoones vaadata näitust Ida- ja Lõuna-Ukrainast pärit aaretest, mis konfiskeeriti pea 6 aastat tagasi Eesti piiripunktis. Arvukad röövitud kultuuriväärtuslikud esemed antakse näituse lõppedes tagasi Ukraina riigile. Ukraina okupeeritud aladelt Ida-Ukrainast ja Krimmi poolsaarelt pärit 274 leiuhulgas, mis Eesti piiripunktis kinni peeti, on väga erinevad sorti kultuuriväärtuslikke aardeid erinevatest ajalooperioodidest. Vanade müntide päritolule jõudsid meie teadlased üsnagi kiiresti jälile, et on välja kaevatud musta mereäärsetest antiiksetest Traakia ja Olbia aladelt. Ülejäänu tuvastamisega läks aga pisut aega. Ehetega oli jälle niimoodi, et siis hakkad vaatama, kus sa võiks olla ja siis konsulteerid jällegi oma kolleegidega, ka Moskva kolleegidega, Kiievi kolleegidega ja lõpuks Ukraina sõbrad ütlesid meile, et need on sealt, need on sealt, need on sealt, see on väga tüüpiline meile. Ratsanike varustus on näiteks pärit praeguse Harkivi kandist, kuid kõige säravam osa leius sõna otseses mõttes on hoopis vanade sküütide kuldehted, millel vanust umbes 2300 aastat. Sküüdid olid ratsasõdalased, kes elasid 5. kuni 3. sajandil enne Kristust Krimmi poolsaarel. Need on siis paar sküüdi kuldnaaston, millega nad oma rõivaid kaunistasid, üks joogisarve kullast ääris ja väga palju kuldhelmeid, mida siis kanti tõenäoliselt kaelas, kes kulda kandis, see oli jõukas. Need ehted võiks ikka julgelt öelda on kuninglikku tehted. Tegemist on kultuuriväärtuste salakaubaga. Asjaolu, et kogu Ukrainast röövitud aare Eesti piiril 2018 avastati, on õnnelik juhus. Kultuuriväärtuste mustaturu maht ulatub miljonitesse eurodesse. Nende Ukraina leidude turuväärtuseks on hinnatud 73 000 eurot. Meil on väga vähe aimu, kui palju asju liigub läbi Eesti siit lääne poole ja tegelikult kui palju Eesti leide liigub ka Eesti piiridest välja. Nii et selles mõttes väga õnnelik juhus ja kindlasti tegemist on väga kõrge kultuuriväärtusega leidudega. Eesti riik annab leiud tagasi nende omanikule Ukrainale. Enne seda saab avalikkus aga Ukrainas pärit aardeid näha ajaloomuuseumi Suurgildi hoones ja seda vaid pühapäevani. Це абсолютно відповідає дійсності, і в даному випадку якраз відновлюється справедливість, тому що ці артефакти, вони належать до української культурної спадщини. І для нас культурна спадщина – це частина нашої культурної ідентичності. Саме сьогодні за неї ми боремося на фронтах російсько-української війни.
Värskete Tallinna linnakodanike vanematele anti pidulikult üle linna vapiga kaante vahel nimetunnistused. Linn on seda traditsiooni vedanud juba rohkem kui 20 aastat ja sellest on kujunenud vahva sündmus, kuhu tullakse kogu perega. Tallinna raekojas anti nimetunnistused 52 väikesele linnakodanikule, kes on sündinud mullu novembris või detsembris. Kui mõned noored kibelevad enne laste saamist Eestist ära kolida, näiteks sooja Hispaaniasse, tundes muuhulgas ka muret meie hariduskvaliteedi tuleviku pärast, siis jällegi Tallinnas elav hispaanlane Miguel, kelle tütar Victoria sai nüüd samuti nimetunnistuse, on siinse eluga väga rahul. It's a very good quality education, safety in the streets, so I think it's a very ideal country to raise kids in Estonia. I'm very happy here, I really like this event. I think it's a privilege to be in such a historical building. Nimetunnistuste jagamine pole aga ainult lapsevanematele. Kaasas olid ka vanemad õed ja vennad. No, mu tož очень рада, мне очень здесь понравилось. Да. Я была в шоке, когда узнала, что у меня будет братик или сестренка. В итоге сестренка. Я ее буду учить всему, что я сама знаю. Värskelt nimetunnistuse saanud väikeste linnakodanike seas oli sel korral 30 poissi ja 22 tüdrukut. Muidugi viimaste kahe aastaga on sündivus kohanenud Eestis ja sündivus on olnud rekord madal. Sellest on väga kohju. Loodame, et see läheb nüüd üles. Meie omalt poolt panustame sellesse, et Tallinnas oleks tore ja turvaline lastel kasvada ja ka see üritus väärtustab omakorda lapsi, kes sündivad tallinlastena. Keskkonnaagentuuri ilmaprognoos sulailma pikalt ei luba ja juba reedel on taas tulemas kuni 7 miinuskraadi. Vaatame üle ka Tallinna ilmaprognoosi. Kolmapäeval on ilm pilves, lörtsi ja vihmasadu läheb üle lumeks. Õhutemperatuur on vahemikus -1 kuni +3 kraadi. Neljapäeval on pilves ilm, kohati sajab lörtsi ja lund. Pärast lõunal pilvisus hõreneb ja sajuvõimalus väheneb. Õhutemperatuur jääb vahemikku -2 kuni +1 kraadi. Reedel on vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Pärast lõunal alates lääne poolt pilvisus tiheneb. Külma tuleb 5 kuni 10 kraadi, saartel rannikul tuleb kuni 0 kraadi. Tänaseks Tallinna uudistest ongi kõik. Meie lugudele saate pilgu peale heita ka YouTube'i Linnameedia kanalis. Kohtumiseni!